מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת תענית דף י"א עמוד ב'. לאמיר נעמען דף י"א עמוד א' די לעצטע ניין שורות. אמר שמואל. די היינטיגע שיעור ווערט פארגעלערנט לעילוי נשמת מנחם מענדל בן ר' משה יצחק. אמר שמואל זאגט שמואל, כל היושב בתענית נקרא חוטא. א מענטש וואס זיצט אין א תענית איז נקרא חוטא. דאס מיינט צו זאגן אזוי, א מענטש וואס פאסט ווייל ער האט געטון אן עבירה, ער וויל האבן א כפרה גייט ער פאסטן, צו איז אין א עת צרה, ער וויל האבן א ישועה גייט ער פאסטן, פון דעם רעדט מען נישט. מען רעדט דא פון א מענטש וואס ער וויל נאנטער קומען צום אייבערשטן, ער וויל ארבעטן אויף זיך, און ער הייבט אן נעמען אויף זיך תעניתים. אויף דעם זאגט שמואל זאלסטו וויסן, כל היושב בתענית נקרא חוטא. דיין טיטל איז חוטא, איינער וואס זינדיגט, ס'איז נישט קיין גוטע זאך וואס דו טוסט. וואס איז די מקור פון דעם? איז שמואל מסביר אזוי, סבר כי האי תנא, ער לערנט ווי דער תנא, דתניא אונז האבן געלערנט אזוי, רבי אלעזר הקפר ברבי אומר, מה תלמוד לומר, וואס שטייט אין פסוק, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש. דער פסוק זאגט אונז ביי א נזיר, דער נזיר וואס האט מקבל געווען נזירות אויף זיך, פון יעצט און ווייטער קען ער נישט טרינקען קיין וויין, קען זיך נישט מטמא זיין, און ער דארף זיך לאזן וואקסן די האר. שטייט ביי דעם נזיר וואס ער איז טמא געווארן, דאס הייסט ער האלט דא אינמיטן זיין נזירות און ער איז געווארן טמא. שטייט אין פסוק ער דארף ברענגען א קרבן, ועשה הכהן אחד לחטאת ואחד לעולה, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש. און די שאלה וואס די גמרא האט דא, וכי באיזה נפש חטא זה? נארמאל ווען די פסוק וויל זאגן אז ער האט געטון אן עוולה, געטון אן עבירה, וואלט געדארפט שטיין אין פסוק וכיפר עליו מאשר חטא. די ווערטער על הנפש לייגט מען צו כאילו ער האט דא געטון עפעס א זאך קעגן א צווייטן מענטש, ער האט געהארגעט א מענטש, געטון א עוולה פאר א צווייטן, אבער וואס האט ער דא געטון? סך הכל איז געווארן טמא, און וואס די לשון על הנפש דא וואס שטייט דא אין פסוק? און פאר דעם זאגט רבי אלעזר הקפר, אלא שציער עצמו מן היין, ער האט יא געטון א עוולה אקעגן א צווייטן, קעגן א מענטש האט ער געטון אן עוולה, וועמען? זיך אליינס, על הנפש, פארוואס? דורך דעם וואס ער האט זיך מצער געווען אז יעצט קען ער נישט טרינקען קיין וויין, איז דאס א צער וואס ער מאכט אויף זיך, און פאר דעם דארף ער האבן א כפרה. איז זאגט מיר דער פסוק, וכיפר עליו מאשר חטא, נישט נאר דאס וואס ער איז געווארן טמא אויף דעם דארף ער האבן א כפרה, נאר על הנפש אויכעט, אויפן פאקט וואס ער איז זיך מצער, דארף ער אויך האבן א כפרה. און פאר דעם זאגט שמואל, איין מינוט, אז דו הערסט דאס, זאג איך דיר אזוי, והלא דברים קל וחומר. ומה זה שלא ציער עצמו אלא מן היין, נקרא חוטא, מה דאך דער נזיר, די איינציגסטע עוולה וואס ער האט דא געטון, ער האט זיך מצער געווען מן היין, ער קען נישט טרינקען קיין וויין, ווי לאנג? דרייסיג טעג, אפשר נאך לענגער, אבער וואס, איין זאך האט ער געזאגט, איך גיי נישט טרינקען קיין וויין, דאס איז די צער וואס ער האט זיך אונטערגענומען, און נאך אלץ נקרא חוטא. המצער עצמו מכל דבר ודבר, על אחת וכמה וכמה. איז א מענטש איז זיך מצער פון יעדע זאך, ער לייגט זיך אריין א מצב פון א תענית, ער קען גארנישט עסן, על אחת כמה וכמה איז ער א חוטא. און פאר דעם זאגט שמואל זאלסטו וויסן, איינער וואס נעמט סתם תעניתים אויף זיך, נקרא חוטא, ס'איז נישט קיין גוטע זאך וואס דו טוסט. רבי אלעזר אומר רבי אלעזר זאגט, פארקערט, נקרא קדוש. אזא מענטש איז נקרא קדוש. פארקערט, ער קומט נאנטער צום באשעפער, ער ארבעט אויף זיך, נקרא קדוש. און איך וועל אויך ברענגען א פסוק, שנאמר אין פסוק שטייט, קדוש יהיה, גדל פרע שער ראשו. פסוק שטייט אויך ביי א נזיר. די נזיר שטייט דארטן אז כל ימי נדר נזרו תער לא יעבור על ראשו, קען זיך נישט שערן, עד מלאות הימים אשר יזיר לה', און די פסוק ענדיגט און זאגט אונז, קדוש יהיה, גדל פרע שער ראשו. טייטשט ער אויס דעם פסוק, זאלסטו וויסן, קדוש יהיה דאס גייט אויפן נזיר, און פאר דעם זאגט ער אזוי, מה זה שלא ציער עצמו אלא מדבר אחד, מה דאך דער נזיר, וואס איין זאך האט ער אונטערגענומען, מיט איין זאך איז ער זיך מצער פונעם וויין, און נאך אלץ איקרי קדוש, זאגט מיר דער פסוק, קדוש יהיה. אויב אזוי אוודאי און אוודאי, המצער עצמו מכל דבר, על אחת כמה וכמה, א מענטש איז זיך מצער פון יעדע זאך, ער נעמט א תענית אויף זיך, יעדע זאך גייט ער נישט עסן, אוודאי און אוודאי איז נקרא קדוש. און פאר דעם זאגט די גמרא, קומט אויס אונז האבן דא א מחלוקת צווישן שמואל מיט רבי אלעזר, איז דאס נקרא חוטא, אדער ניין פארקערט עס איז נקרא קדוש. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, לשמואל, שמואל וואס דו האסט געזאגט אז נקרא חוטא, איין מינוט, הא איקרי קדוש, מען זעט דאך טאקע די פסוק רופט אים קדוש יהיה, ווי גייסטו פארענטפערן דעם פסוק? און אויף דעם זאגט שמואל, ההוא אגידול פרע קאי, דאס גייט נישט אויפן נזיר, די קדוש יהיה איז זיינע האר, דער נזיר, ניין ניין ניין, ער איז חוטא. און איך דארף ברענגען א כפרה פאר דעם, ער ברענגט א קרבן פאר דעם, וואס דער פסוק זאגט אונז קדוש יהיה, דאס גייט אויפן האר, זאלסטו וויסן די האר באקומט א קדושה אויף זיך, ס'איז אסור בהנאה, און דאס איז וואס דער פסוק מיינט, אבער נישט אים צו געבן א טיטל אלס קדוש. פרעגט די גמרא לרבי אלעזר, פארקערט דו זאגסט ער איז קדוש, הא נקרא חוטא, מען זעט דאך אין פסוק אז ער ווערט אנגערופן א חוטא, וכיפר עליו מאשר חטא על הנפש. און אויף דעם ענטפערט ער, הוא דסאיב נפשיה, דארטן, דו ווייסט פארוואס ווערט אנגערופן א חוטא? ווייל ער איז געווארן טמא, דער נזיר טאר זיך נישט מטמא זיין, ער איז יא געווארן טמא, ווערט ער איז נקרא חוטא, אבער סתם אזוי אוודאי איז ער קדוש. און פאר דעם זאגט די גמרא האבן אונז דא די מחלוקת, איז נקרא חוטא ווי שמואל האט געהאלטן, אדער ווי רבי אלעזר געזאגט ניין אז ער איז קדוש. דאן פרעגט די גמרא, ומי אמר רבי אלעזר הכי, איז דאס טאקע אמת רבי אלעזר זאגט אונז אז נקרא קדוש? והאמר רבי אלעזר, לעולם ימוד אדם עצמו כאילו קדוש שרוי בתוך מעיו. רבי אלעזר זאגט אונז זאלסטו וויסן, א מענטש דארף זיך אנקוקן כאילו אינעווייניג האט א מורא'דיגע קדושה אויף זיך, אז קדוש שרוי בתוך מעיו, קדושה רוהט ביי אים אינעווייניג, דאס הייסט גיי דיך נישט מצטער זיין, דאס איז א הייליגע גוף וואס דו האסט דא, א הייליגע מענטש וואס דו ביסט, גיי דיך נישט מצער זיין, און אויב אזוי, גיי נישט גיין פאסטן, מאך דיך נישט שוואך, און נאך מער ווי דאס ס'ברענגט א פסוק שנאמר בקרבך קדוש ולא עבר בעיר, טייטשט דאס ווארט בקרבך קדוש, כאילו דיין קרובים זענען קדוש, גיי דיך נישט מצער זיין, הייב נישט אן מיט קיין תעניתים. און אויב אזוי פרעגט איין מינוט האב איך דא א סתירה אין רבי אלעזר. א מינוט צוריק האסטו מיר געזאגט א מורא'דיגע זאך קדוש הוא. און דא ברענגט ער זאגט ניין, בקרבך קדוש, גיי דיך נישט מצער זיין, גיי דיך נישט שוואך מאכן, גיי נישט מאכן קיין תעניתים. איין מינוט איז ער קדוש אדער פארקערט ער טוט א שלעכטע זאך? און אויף דעם זאגט די גמרא לא קשיא, דאס איז נישט קיין קשיא, הא דמצי לצעורי נפשיה, הא דלא מצי לצעורי נפשיה, ס'ווענדט זיך וויפיל כוחות דער מענטש האט, אז דו ביסט א בעל כח, דו קענסט עס פארנעמען, זאגט רבי אלעזר, מורא'דיגע זאך, טו עס, קדוש הוא, א מורא'דיגע קדושה וואס דו האסט אויף דיך. מה שאין כן, אז דו ביסט א מענטש וואס דו קענסט עס נישט פארנעמען, ס'מאכט דיך שוואך, ס'ווארפט דיך אריין אין בעט, דורך דעם קענסטו נישט functionען, אויב אזוי אוודאי בקרבך קדוש, ולא עבר בעיר דעמאלטס טו נישט אזעלכע סארט זאכן. אויף דעם זאגט די גמרא ווייטער, ריש לקיש אמר, ריש לקיש ברענגט נאך א שיטה און ער זאגט, נקרא חסיד. איך וועל דיר געבן נאך א העכערע מדריגה. רבי אלעזר האט געזאגט ביסט א קדוש, איך וועל דיר צולייגן, נישט נאר קדוש, מער ווי דאס, חסיד, דאס ביסטו אנגערופן. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, גומל נפשו איש חסיד, א מענטש וואס איז גומל נפשו, דאס הייסט ער איז זיך מפריש זיין זעהל, ער נעמט אוועק זאכן פון זיך, ער נעמט אוועק געשמאקע גוטע זאכן פון זיך, כאילו ויגמל יצחק, וואס יצחק האט אויפגעהערט צו זייגן, הייסט די זעלבע זאך, ער איז זיך פורש פון עפעס, באקומט ער א טיטל פון איש חסיד. אבער ועוכר שארו, אבער א מענטש וואס פארקערט ער מאכט קאלע זיין גוף, ער מאכט קאלע זיין פלייש, הייסט ער מאכט זיך קאלע, דעמאלט זאגט דער פסוק אכזרי ווערט אנגערופן א אכזר. דאס הייסט צו זאגן, אז דו קענסט עס נישט פארנעמען דעמאלטס טו עס נישט, אבער דו קענסט עס פארנעמען, דו ביסט א שטארקער מענטש, דעמאלטס פארקערט באקומסטו א מורא'דיגע טיטל פון חסיד, קומט אויס אונז האבן דא דריי שיטות, פארקערט פון איין זייט זאג איך נקרא חוטא, אדער זאג איך ניין קדוש, און פארקערט נאך מער ווי ריש לקיש זאגט אז נקרא חסיד. אמר רב ששת זאגט רב ששת, האי בר בי רב, דער תלמיד וואס זיצט אין בית מדרש הייסט דער וואס לערנט, דיתיב בתעניתא אז ער זיצט אויף א תענית, ער גייט דא תענית מאכן, ליכול כלבא לשירותיה זאל א כלב, זאל א הונט עסן זיין portion. דאס הייסט צו זאגן ס'נישט appreciated וואס דו טוסט דא, דו ביסט נישט איינער וואס דארף פאסטן, דו דארפסט זיצן לערנען, גיי מיר נישט פאסטן, און די גאנצע זאך וואס דו האסט געטון איז כאילו דיין הונט האט געגעסן דיין portion, ס'איז גארנישט. אמר רבי ירמי' בר אבא זאגט רבי ירמי' בר אבא, אין תענית ציבור בבבל, אלא תשעה באב בלבד. מיר ווייסן די חילוק צווישן תשעה באב מיט יום כיפור מיט אנדערע תעניתים איז, איז דא א פראבלעם פון למשל נעילת הסנדל, ווען הייבט זיך אן די תענית, פון ביינאכט אדער ערשט אינדערפרי? און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אין בבל וואס רוב תעניתים זענען נאך אייביג געווען ווייל ס'נישט דא גענוג רעגן, איז אז מ'האט געמאכט א תענית דארטן האט זיך נישט אנגעהויבן ביינאכט ס'האט זיך נאר אנגעהויבן אינדערפרי, נעילת הסנדל האט מען געמעגט גיין, דאס הייסט די חומר התענית איז נישט אזוי גרויס ווי תשעה באב און קל וחומר נישט אזוי גרויס ווי יום כיפור. פארוואס? ווייל בבל האט געהאט גענוג רעגן, ס'איז געווען גענוג וואסער דארט, ווי מ'האט שוין געלערנט ס'איז געווען אונטן אין טאל אלעס איז אראפגעקומען דארטן, so דעם פראבלעם האבן זיי נישט געהאט, יא, מ'האט אפשר אמאל געמאכט א תענית וואס האט נישט גערעגנט, אבער אזוי חמור'דיג איז עס נישט, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אין תענית ציבור בבבל אלא תשעה באב בלבד, די חומר התענית, אזוי ווי תשעה באב מ'הייבט שוין ביינאכט נעילת הסנדל, אין בבל טרעפט מען דאס נישט פאר די אנדערע תעניתים. ואמר רבי ירמי' בר אבא אמר ריש לקיש, אין תלמיד חכם רשאי לישב בתענית, א תלמיד חכם טאר נישט פאסטן, מפני שממעט במלאכת שמים. דיין דזשאב איז צו גיין לערנען, צו גיין מרביץ תורה זיין, צו לערנען תלמידים, איז פאר דעם דו הייב נישט אן מאכן קיין תעניתים, דאס איז נישט דיין ארבעט, פאר אנדערע קענסטו דאס איבערלאזן, דו דארפסט זיצן לערנען, איז האב כח צו זיצן לערנען, פאר דעם גייען מיר נישט מאכן קיין תעניתים. איז געשטאנען די משנה, אוכלים ושותים משחשיכה, אז מען מאכט שוין יא א תענית, הייבט זיך אן די תענית פון אינדערפרי, נישט ביינאכט. און אויף דעם קלערט די גמרא יעצט, לאמיר אביסל בעסער פארשטיין דעם גאנצן געדאנק פון א תענית, ווי לאנג איז א תענית, ווי אזוי בין איך מקבל א תענית, לאמיר אביסל אריינקריכן אין די סוגיא. איז אמר רבי זירא אמר רב הונא זאגט רבי זירא בשם רב הונא אזוי, יחיד שקיבל עליו תענית, א יחיד האט זיך אונטערגענומען, איך גיי מאכן א תענית מארגן, הרי אני, איך ווייס ער נעמט אויף זיך אז פון יעצט און ווייטער גיי הרי אני יושב בתענית למחר. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אפילו אכל ושתה כל הלילה, אפילו א גאנצע נאכט האט ער געגעסן, הייסט ביזן עלות האט ער געגעסן, און ער קומט יעצט אריין צו זיין תענית, באמת איז ער פול, ער האט געגעסן, ער איז זאט, ס'גייט אים גוט, ער איז נישט הונגעריג, ער איז נישט דארשטיג, אלעס איז פיין. נאכאלץ זאלסטו וויסן, למחר הוא מתפלל תפילת תענית, מארגן קענסטו גיין זאגן עננו, דאס הייסט יעצט ווען דער טאג הייבט זיך אן און דו טאקע פאסט, אוודאי קענסטו זאגן עננו, האסט געטון א מורא'דיגע חשוב'ע זאך, א מורא'דיגע גוטע זאך, די פאקט וואס דו האסט פריער געגעסן מאכט גארנישט קאליע, קענסט גיין זאגן עננו, דאס איז א מורא'דיגע תענית וואס דו האסט געטון. וואס איז יעצט לן בתעניתו? דער מענטש, היינט האט ער געפאסט אלעס זייער גוט געגאנגען, יעצט איז געווארן נאכט און ער פאסט אריין נאך אביסל א שעה צוויי, און שפעטער איז ער מחליט איין מינוט, ס'גייט מיר אזוי גוט, ווייסט וואס, לאמיר שוין אדורך פאסטן נאך אפאר שעה, לאמיר אדורך פאסטן די נאכט. און אויף דעם, יעצט קומט אינדערפרי, און ער מאכט זיך א חשבון, איין מינוט, איך האלט נאך אינמיטן א תענית, אויב אזוי לכאו' קען איך זאגן עננו. און אויף דעם זאגט ער ניין זאלסטו וויסן, למחר אינו מתפלל של תענית. יעצט אינדערפרי דו שטייסט דא ביי שחרית, קענסט נישט קומען דאווענען די תפילה פון עננו. די גמרא קלערט יעצט פארוואס טאקע נישט? אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, מאי קסבר רב הונא? פארוואס האלט רב הונא אז דער מענטש קען נישט גיין פאסטן, דער מענטש האט דאך געפאסט דורכן נאכט יעצט, פארוואס קען ער נישט זאגן קיין עננו? קלערט ער אזוי, סבירא ליה אין מתענין לשעות, איז די ווארט דא ווייל ער האט געהאלטן אין מתענין לשעות, דאס הייסט איך קען נישט מאכן א תענית פון נאר אפאר שעה, איך פאסט א גאנצן טאג, איך פאסט א גאנצע נאכט, נו, דאס קען איך טון. אבער ווען איך דא אינמיטן נאכט, איך האב שוין געפאסט, יעצט אינמיטן נאכט בין איך מחליט ווייסט וואס ס'גייט מיר אזוי גוט, ווייסט וואס לאמיר צוענדיגן נאכט, לאמיר צולייגן נאך אפאר שעה, איז באמת האסטו דיך נאר מקבל געווען דא צו גיין פאסטן נאך אפאר שעה, און אויף דעם זאגט ער, גיין נעמען אזא סארט תענית פון אפאר שעה, דאס ארבעט נישט. און פארדעם דאס איז די סיבה פארוואס אינדערפרי קען איך נישט זאגן קיין עננו. און נאך מער ווי דאס, די גאנצע זאך וואס דו האסט דא געטון איז גארנישט. איז לאמיר זאגן זעקס אזייגער אינדערפרי, ווען ס'איז נאך טונקל אינדרויסן, איז נאך נאכט, איז ער מחליט ווייסט וואס איך קען שוין נישט, קען ער גיין עסן. ווייל די שעות, דאס איז גארנישט, נישטא אזא מושג פון א תענית פון א קורצע צייט, און ווען ער וויל קען ער באמת אפהאקן זיין תענית. או דילמא אדער ניין זאג איך מתענה לשעות, אוודאי ס'איז דא אזא מושג מ'קען פאסטן אויף אפאר שעה, און אז ער האט געזאגט איך גיי ענדיגן די נאכט בתענית, מוז ער דורכציען די גאנצע נאכט בתענית. אבער והמתענה לשעות אינו מתפלל תפילת תענית. נאר די סיבה פארוואס ער האט געזאגט מען קען שפעטער זאגן עננו, איז פשוט ווייל ער האט געהאלטן די חשיבות פון דעם איז נישט גענוג גרויס. אוודאי א תענית איז עס, אפהאקן דעם תענית מעגסטו נישט. גיין זאגן עננו אינדערפרי דאס קענסטו נישט, ווייל די חשיבות פון דעם איז נישט גענוג גרויס. און דאס איז געווען זיין קלער. איז די גאנצע שעה איז גארנישט, א waste of time, קענסט עסן ווען דו ווילסט, קענסט עס אפהאקן ווען דו ווילסט, אדער ניין, ס'איז א מורא'דיגע זאך, נאר נישט גענוג חשוב צו גיין זאגן עננו. אמר ליה אביי, זאגט אים אביי, לעולם קסבר רב הונא מתענה לשעות, זאגט ער זאלסט וויסן אין אמת'ן אריין, די צוויי חקירות, די צוויי צדדים וואס דו האסט געברענגט, נישט דאס איז אמת נישט דאס איז אמת, ווייל לעולם זאלסטו וויסן, מען קען גיין פאסטן לשעות, איך קען זיך אונטערנעמען, איך וויל צוענדיגן די נאכט, איך וויל נאר פאסטן פאר אפאר שעה דאס ארבעט. והמתענה לשעות מתפלל תפילת תענית, זאלסטו וויסן ס'איז א גענוג חשוב'ע זאך צו גיין שפעטער זאגן עננו, דאס איז אויך נישט קיין פראבלעם. איי אויב איז איינער דער מענטש, וואס האט ער דא פאלש געטון? ער האט דאך טאקע געזאגט גיי יעצט פאסטן די סוף ביז צום סוף פון די נאכט, איך גיי צוענדיגן די נאכט, האט ער מקבל געווען תענית פאר אפאר שעה, און אויב אזוי לכאורה אינדערפרי וואלט ער געדארפט קענען זאגן עננו, אבער למעשה האט מען דאך גע'פסק'נט אז ניין מען זאגט נישט. איז פארוואס טאקע נישט? זאגט ער אזוי, ושאני הכא, זאלסטו וויסן, דא די תענית וואס ער האט דא געמאכט איז נישט גענוג חשוב צו גיין זאגן עננו, די עיקר שעות דליליא דאס נישט יעדע, לכאו' דאס נישט, ס'איז א טעות סופר, ס'הייסט נישט גורס דאס, דלא קביל עליה מעיקרא. אויף דעם איז דא צוויי פשטים. אדער מיינט דלא קביל עליה מעיקרא מיינט צו זאגן, אז דער מענטש האט באמת קיינמאל נישט מקבל תענית געווען. נאר וואס, ער שטייט דא ביינאכט, ס'גייט מיר גוט, און ער איז מחליט ווייסט וואס לאמיר גיין ווייטער פאסטן. די קבלת תענית האט ער נישט געהאט. א תענית אן קיין קבלת תענית, ס'איז א חשוב'ע זאך, ס'איז א גוטע זאך, אבער צו זאגן עננו דאס איז נישט גענוג חשוב. דו מוזט מקבל זיין דעם תענית. סאו וועגן דעם וויבאלד דו האסט נאר מחליט געווען ביי דיך ווייסט וואס לאמיר צוענדיגן די נאכט אן קיין קבלת תענית, פאר דעם קען איך נישט זאגן קיין עננו, און דאס איז געווען די פסק דין דא. אדער אנדערע זאגן ניין, אוודאי דאס וואלט יא געארבעט, נאר וואס כ'מוז מקבל זיין אבער די תענית א טאג פארדעם. דאס הייסט לפי די ערשטע פשט האט מען געזאגט, וואלט ער קלאר געזאגט ביינאכט, ווייסט וואס איך גיי צוענדיגן די נאכט, כ'בין מקבל, כ'גיי צוענדיגן די נאכט, וואלט ער געזאגט אינדערפרי עננו. די צווייטע פשט זאגט ניין, יעצט ביינאכט מחליט זיין ווייסט וואס איך וויל דורך פאסטן די נאכט, דאס גייט נישט. מקבל תענית זיין דארף איך זיין א טאג פארדעם, ווי מ'וועט זען אויפן קומענדיגע עמוד מער זאכן וועגן מקבל תענית זיין. אבער מקבל תענית זיין דאס מוז געשען פון פארדעם. פארדעם מוז איך זאגן איך גיי מקבל תענית זיין ס'הייסט די טאג פארדעם גיי איך זאגן איך גיי מקבל זיין דעמאלס און דעמאלס, יעצט אפילו ס'נאר לשעות ארבעט עס און איך גיי זאגן עננו. נאר דא היות האט עס נישט געטון, אדער בכלל נישט געטון, אדער נישט אויפן ריכטיגע צייט געטון, פארדעם קען ער נישט זאגן קיין עננו. דערציילט די גמרא מר עוקבא איקלע לגינזק, מר עוקבא איז געגאנגען צו די שטאט גינזק, רש"י זאגט שוין אז ס'דא אנדערע גירסא פון רבי עקיבא, עס קען נישט זיין רבי עקיבא, ווייל מ'וועט זען די קשיות וואס ער קען עס נישט ענטפערן, אויך די לשון פון די גמרא וואלט געדארפט זיין מעשה ברבי עקיבא, איז פאר דעם אוודאי דא רעדט מען פון מר עוקבא, מר עוקבא, מר עוקבא איז געגאנגען צו די שטאט גינזק, פיין. איז בעו מיניה האט מען געפרעגט אים אפאר שאלות, פרעגט מען אים אזוי, מתענה לשעות או אין מתענה לשעות, איז דא אזא מושג צו גיין פאסטן לשעות צו נישט? לא הוה בידיה למעשה האט נישט געוואוסט צו ענטפערן. האבן זיי געפרעגט נאך א שאלה, קנקנים של נכרים, גוים וואס האבן געהאט כלי חרס, וואס זיי האבן גענוצט דאס פאר וויין, יין נסך, למעשה האבן ארויסגענומען זייערע וויין, און איך וויל יעצט אריינלייגן מיין וויין, סטארן מיין וויין אינעווייניג, מיין וויין זאל זיך גוט האלטן וויל איך עס אריינלייגן אין די כלים. און די שאלה איז יעצט אסורין או מותרין? אוודאי דא א היתר דורך דעם וואס מען שווענקט עס אויס דריי מאל איבער דריי טעג, א גאנצע פראסידזשער אוודאי איז דא א וועג וואס מען קען עס נוצן שפעטער איז אלעס פיין. די שאלה איז נאר, איז דא א צווייטן וועג אנע מאכן די גאנצע זאך? איז בלייבט עס אייביג אסור? או מותרין, אדער איז דא עפעס א געוויסע צייט פון וואס קען אדורך גיין, וואס דעמאלס זאג איך okay, שוין גענוג לאנג וואס מען האט נישט גענוצט די כלים, שוין גענוג לאנג וואס ס'איז נישט געווען קיין יין נסך אינעווייניג, יעצט מעג א איד זיך אויך נוצן מיט דעם. so דאס איז געווען זייער שאלה צו מר עוקבא, און לא הוה בידיה האט נישט געוואוסט וואס צו ענטפערן. נאך א זאך האבן זיי אים געפרעגט, במה שימש משה כל שבעת ימי המילואים? ווי יעדער איינער ווייסט דאך, שטייט אין פסוק, משה רבינו האט געמאכט די גאנצע עבודה די ערשטע זיבן טעג, שבעת ימי המילואים, אהרן הכהן האט אנגעהאט די בגדי כהונה, און משה רבינו מאכט די עבודה. און די שאלה איז יעצט וועלכע קליידער האט ער געהאט? זיין אייגענע וואכן קליידער? נישט מסתבר גייט ער מיט וואכנדיגע קליידער גיין מאכן עבודה משכן. איז פרעג איך דיר וואס פאר קלייד וואס האט ער געטראגן משה רבינו? ווייטער לא הוה בידיה האט נישט געוואוסט צו ענטפערן. אזל ושאיל בי מדרשא. איז מר עוקבא זעט מען פרעגט אים דא שאלות ער ווייסט נישט צו ענטפערן, איז אריינגעגאנגען בית מדרש און ער וויל טאקע מבאר זיין. אמרו ליה האבן די מענטשן דארט אין בית מדרש אים געזאגט אזוי. ערשטנס זאלסטו וויסן הלכתא מתענין לשעות ומתפללין תפילת תענית, ערשטנס זאלסטו וויסן, ס'איז דא אזא מושג פון א תענית נאר לשעות, און אויך אז ס'איז געווען א קבלה אוודאי קען איך שפעטער גיין זאגן די תפילת עננו. נאך א זאך, והלכתא, קנקנים של נכרים, לאחר שנים עשר חודש מותרין. וואס דו האסט געפרעגט לגבי די קנקנים פון חרס, צו מ'קען עס גיין נוצן פאר מיין אייגענע וויין, יא, נאך 12 חדשים, דעמאלס איז שוין אויסגעגאנגען דעם טעם, דעמאלס קען מען עס נוצן פאר זיך אליינס. און ווען דו האסט געפרעגט במה שימש משה כל ז' ימי מילואים, זאגט ער בחלוק לבן, א שפעציעלע ווייסע קלייד וואס מען מאכט פון פשתן פון פלאקס, דאס האט ער געטראגן, דאס איז געווען זיין כלי בגדי כהונה פאר די זיבן טעג. רב כהנא מתני, בחלוק לבן שאין לו אימרה, אז ס'איז געווען א שפעציעלע ווייסע קלייד, און ס'איז געווען אן קיין זוים, אן קיין העמד, דאס הייסט זאגן ס'איז געווען אלעס פון איין חוט גענייט די גאנצע זאך, אז חס ושלום מ'זאל נישט חושד זיין אז משה רבינו נעמט דא עפעס ארויס, אז והייתם נקיים מה' מישראל, האט משה רבינו זיכער געמאכט קיינער זאל אים נישט חושד זיין. אפילו געווען די גרויסע משה רבינו, אבער ניין קיינער זאל אים נישט חושד זיין, האט געהאט א ווייסע קלייד, אן קיין העמד, עס זאל נישט זיין קיין פלאץ ערגעץ מ'קען עפעס אריינלייגן, אז איינער זאל חושד זיין, משה רבינו האט עפעס ארויסגענומען פונעם משכן.